Dir Dammen an Dir Hären, léif Frënn vun doc, dat hei, wëll ech fir d'éischt emol soen, ass keng Majoschreceptioun. Dat hei ass e Gebuertsdagspatt, op deem ech Iech ganz häerzlech wëll begréissen, fir Iech dann awer e gutt neit Joer ze wënschen. Mee et ass e Gebuertsdagspatt. Doc huet seng 6 Joer gefeiert virun e puer Deeg. Et ass fir d'alleréischt Kéier, wou mer e Gebuertsdag feieren. Firwat, wa mer nom éischte Joer d'Gefill gehat hätten, et wär eppes ze feiere ginn, dann hätte mer och kënnen zu 3 een huele goen, fir ganz éierlech ze sinn, well zu méi ware mer net. Du koumen d'Joren 2, 3 a 4, an do muss ech Iech soen, do hätt esouguer de Finanzement vun engem bescheidene Patt wéi deem hei déi wirtschaftlech Existenz vum Betrib a Fro gestallt. Et ass net. Et ass net vill iwwerdriwwen, fir éierlech ze sinn. Déi Zäiten hu mer, ech paken Holz un, hu mer iwwerstan. Mir hätten am Fong d'lescht Joer scho kënnen e Patt zum Beschte ginn. Mir hunn du awer geduecht, loosse mer net vireileg sinn, loosse mer mol kucken, ob deen Elan, deen Démarrage, deen Doc endlech schéngt ze huelen, ob dat och e stabillen ass. An dëst Joer hu mer du geduecht, kéinte mer et riskéiere fir e Patt ze ginn. De fënnefte Januar 2004 ass Doc eng éischt Kéier op Antenn gaang, sinn déi éischt Emissiounen iwwer Doc ausgestraalt ginn. Et huet lues ugefaang, méi lues ganz sécher wéi mer eis et erwaart, wéi mer eis et och vläicht erhofft haten. Réckbléckend muss ech allerdéngs soen, dass et vläicht e Seege war, dass de Projet sech net ze vill séier entwéckelt huet. Mir hu jo entretemps gesinn, wéi et deenen Entreprisë gaang ass, déi explodéiert sinn zu engem gewësse Moment, richteg Wou et lassgaang ass, déi Blos ass dann och séier geplatzt. Bei eis ass et méi lues gaang. Vläicht war et gutt, vläicht rieden ech mer dat awer och just selwer an. Wat ech mer awer sécher net arieden, wat geséchert ass, dat ass, dass déi, déi op d'Doc komm sinn, also Dir, dass dat net onbedéngt déi ware mat deene mer am Ufank gerechent haten. Ween hätt zum Beispill geduecht, dass eng Politikerin, an zwar dozou nach déi, wéi soll ech dat elo galant ausdrécken, mat där gréisster politescher Erfahrung, déi éischt wär, déi e regelméissege wöchentleche Videoblog op der Lëtzebuerger Tëlee géif maachen. Ech schwätzen natierlech vun der Madame Lulling, enger ganz treier Cliente. Si muss de Mérite héchstens mat hirem Neveu, dem Jérôme, deelen. Ech mengen, deen ass net ganz, deen ass net ganz onschëlleg drun. Robert Goebbels war jo zwar ganz am Ufank och bei Doc derbei, dat war allerdéngs an enger anerer Konstellatioun, dat war net net grad dat selwecht. Ech fannen, et ass eng ganz gutt Iddi, dass den Här Molitor eis den Owend mol zesummegeruff huet, dass mer eis och kenneléieren, well mir gesinn eis vläicht, mee mer kennen eis nach net esou gutt. An ech wollt awer och vun der Geleeënheet profitéieren, fir dem Här Molitor Merci ze soen, dass en duergehalen huet. En huet eis jo erkläert, dass et net esou einfach war. Ech weess dat, well och schonn vrun 2004 war ech emol an sengen Emissiounen. An ech muss soen, dass ech komm sinn, hunn ech éischtens, de Robert Goebbels hat jo och esou eng Emissioun, also dat war sécher schonn e Beispill, mä mäi klengen Neveu, de Jérôme Lingen, huet gesot, Majo lauschter mol, du beklots dech ëmmer doriwwer, dass op der Televisioun näischt kënnt, dass net genuch informéiert gëtt iwwert d'Aktivitéite vum Europaparlament, firwat méchs de dann net eng Sendung an da straals de déi iwwer Doc aus? Oh, ech hu gesot, mengs dann dat wier ze bezuelen? Ech hu gesot, da fro emol. An du hu mer da gekuckt an du hu mer erausfonnt, dass dat alles ze maache wier. Sécher ass et esou, dass déi, wéivill, 200 an eppes Dausend, Potenzieller, déi kënnte lauschteren, dass déi net lauschteren. Mä ech muss awer soen, ech hunn awer e gewëssene Feedback vu mengen Emissiounen, déi ech elo seit 2006 regelméisseg maachen. An ech hoffen och, doduerch dass et elo esou vill méi interessant gëtt mat Iech alleguer, dat si vill méi Leit, déi kucken, an da kucke se jo och emol net vläicht nëmmen dat, wat se direkt interesséiert, mä Wann se do e bëssen erëm kniwwelen, dann fannen se wahrscheinlech och emol eng Kéier déi eng oder déi aner Kéier eng Emissioun, wou ech drop sinn. An da sinn ech frou, wann d'Leit kucken, well mir hunn e Problem am Europaparlament mat der Informatioun. An dofir sinn ech frou, a wann ech, dass et den Doc gëtt, wann ech menge Kollegen aus dem Ausland dat, Soen. A wann ech, da soen se, Ma wéi mëss du dat? An ech, ech. Hunn der jo vill, déi kommen, déi mat mir déi Emissioune maachen, dass ech e Gaascht hunn, hu mer en Dialog an dat ass jo ëmmer ganz interessant. An da sinn déi all, also ausnahmslos vun de grousse Länner besonnesch och impressionéiert, dass et esou eng Méiglechkeet gëtt zu Lëtzebuerg, dass een esou eng Emissioun ka maachen an dass se och nach ze bezuelen ass. An si kommen och alleguer, ech kann déi Gréisst froen, déi Klengst, all meng Kollegen si frou, 't seet ni ee mer of, wann ech soe kënns de mat mer eng Emissioun maachen iwwer en aktuellen Thema. An dofir wollt ech dem Här Molitor Merci soen, dass en duergehalen huet. Ech weess jo, wat et heescht an der Politik, duerhalen. Awer et ass net ëmmer esou einfach duerzehalen. An dofir mengen ech, wier den Doc wierklech dat, wat en och gesot huet, dat demokratesch Mëttel, dass ee wierklech kann informéieren, d'Leit sensibiliséieren an dofir wollt ech eigentlech just Merci soen. An ech hätt et gär, wann Der net gingt opginn, ech war scho frou, dass en net opginn huet vun de leschte Wahlen, well dat war ganz wichteg fir mech, et huet jo och erëm gutt geklappt. An elo musse mer kucken, wéi et mat 2014 weidergeet. Also nach eng Kéier Merci fir d'Duerhalen a Merci fir de Patt an ech hoffen, dass, wa mer déi nächst Kéier feieren, ech weess, mer kënnen jo all Joer, 6 ass jo, bon, dat ass jo egal, et muss jo net 5 an 10 sinn, hein, dat ass, fir mech ass dat e bësse laang, mä ech hoffen, dass mer dann nach zu vill méi sinn an dass mer wierklech, Mee wa mer zu méi sinn, hoffen ech awer och, dass se net esou deier gëtt, dass mer eis et net méi kënne leeschten. Also da muss se wéinegstens, da maache mer dat, wat mer an Europa nennen eng Grandfather-Clause. Wësst Der, wat dat ass? Déi, déi am meeschten derbäi behalen, déi behalen den Tarif. Merci.